näitus sai alguse koomiksi projektist, aga siis selle aasta jooksul on lisandus koomiksele juurde ka nii-öelda objekte ja pilte. Ja võib-olla see esialgne koomiksi idee ei olnud nii isiklik ja siis selle aasta jooksul tekkis juurde sihuke isiklik mõõde või lapsepõlve vaatav mõõde. See linnu huvi algas, kui ma olin 4-5 Austraalias üles kasvades. Ma joonistasin linde, ma vaatasin linde, vanaema lindistas mulle linnu dokumentaale, kõike. Mulle kingiti linnuraamatuid. Ja siis oli sihuke väga lapselik, rõõmsameelne lindude huvi. Ja siis jäi nii, mul on tunne, et see jäi pausile, võib-olla nii 20 aastaks. Ja siis teiste projektidega oma lapsepõlve kuidagi mäletades tükkis see huvi uuesti esile. Ja võib-olla tänapäeval või nii-öelda vanema inimesena seostus see linnu huvi siis natukene laiemalt ökoloogiaga ja globaalse soojenemisega ja väljasuremiskriisiga. Et siis siin näitusel ma proovin ka seda välja tuua ühelt poolt seda lapselikku rõõmu ja seda lapselikku huvi avastamisrõõmu ja teiselt poolt seda kaduvust või seda nii lapsepõlve mälestuste kadumist kui ka konkreetsete lindude liikide kadumist. Kui siin näitusel on väljas skulptuurid, koomiksid, joonistused, siis need koomiksid on esimesed koomiksid, mis ma olen kunagi teinud. Need skulptuurid on arvatavasti esimesed skulptuurid, mida ma olen üldse kuskil näitusel välja pannud. Need joonistused, mõned joonistused ei ole üldse minu omad, nad on nii-öelda leid joonistused. Ja nii, et ma olen siuke mitme kõigi meediumi viljeleja, aga võib-olla viljeleja ei ole õige sõna, võib-olla ma võtan kätte ja proovin ja panen kokku mingi assemblaaži nendest erinevatest tehnikatest. Need raamatud, mis siin näitusel on kaks tükki neist kingiti mulle, kui ma olin väike. Ülejäänud on nüüd kõik viimase 2 aasta jooksul kogunenud, kui ma olen proovinud seda sellele lapselikule linnurõõmule seda mingit ökoloogilist tausta, just väljasuremiskriisi tausta uurida ja endale nii, ennast teavitada. Näitus installatsioon, mis kõikidest nendest elementidest kokku tuleb, on ühelt poolt siuke elutoalik, natuke võib-olla siuke lapselikult lihtne elutuba, ja teiselt poolt, ma ei ütleks leinav, aga natukene võib-olla siuke loodusloomuuseumilik, ma ei tea, hetke edasi andmine või mingi, ja midagi siukest võib-olla mitte nii rõõmsameelselt. Ma tahan, et vaatajad tunneks rõõmu ja lahkuks rõõmsameelselt, aga ma natukene loodan ka või tahan, et ta analüüsiks võib-olla seda rõõmu või seda rõõmuallikat. Samamoodi nagu siin võib-olla pealtnäha näitusel on kõik natuke rõõmsameelne ja lapselik, siis kui natukene süveneda on raamatu pealkirjadesse või koomiksi sisusse või nii-öelda nurgatagustesse teostesse, siis natukene see rõõmsameelsus saab natuke suukse võib-olla hallima tooni, suukse hääbunud tooni.